Shalom. Parhaladu HKBP Kebayoran Baru, Pasaton. Selamat hari Minggu. Tuhita saluhutna amang inang dohot naposo bulung. Nah hadir di Karijaon dohot namar Minggu di bagas nabi. Horas madihita saluhutna. Andorang kita mulai parmingguan hujahama protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran. Cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi buku kosong yang terdepan. Maaf, bangku kosong yang terdepan. Duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selama ibadah agar tetap duduk di tempat, hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haret tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Tapasonang merohatta, tabuka ma parbinggota, tapuji matuhatta, mahrite ende nomor 10 walu, ayat sada dohot ayat 2. Jongjong Mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangiho kamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbue hon parbue, marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oleh hamuma Jahoba, marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, marhite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, saya togihun mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor seaon nasitong,
asaholan ho sambing haposan nami, unang loas huriam marahposan tu akka na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot haporuson nami. Saya asi maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon dohot haluaon, asa jupak hami asi niroham nagudangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul mahamu. Marende hita sian buku ende nomor 25 ayat sada. Tangyuk hamuma patik ni debata, imasian pesalmen 50 ayat 15. Jala jo ma'ahu jupa diari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Ima patik ni debata, atong rap magidugugu mahita, sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 421 ayat sada do tolu. Jom mahita. Tatopo tima dosata tujolo ni debata, martangi yang mahita. Ali amanami, jala debata nami na di benua gijang, pardenggan basa doho, jala ro di saliling-liling na doa sini roham.
Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jut do hami mardosa marado pokko, jala jut do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham. Saya urupi mahami, ho ali Tuhan debata, hatuaun nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalocon tu hita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama, mida akka anakna, asini rohani Jehovah, di akka nama kabiari ibana. Hasangapun ma di debatana di Kijang. Hundul maham. Marende hita sian buku ende nomor 467 ayat sada. Hatan di debata turpuk epistel dimikuta sadarion, iman atas surat di poda onom, mamukasian ayat onom 1 ayat 10 sada, tajahama marsikat soring. Laho maho ale sigurbak ulu, marsiajar tu porhis, para teatehon ma akka dalanna, asa marbisuk ho. Nangso adong di ibana induk manang partogi, manang pangarajai. Saya dipadiri do bohalna di partaonan logoniari, di papungu-pungu do si panganonna di hamamasa ni gotilon. Sadia lelengon modob-modob ho, ale sigurbak ulu, sadi hari peho hehe sian podoman mon, otik nari modom, otik nari mondok-ondok, otik nari mangusip putangan, laos peak modom nimmu. Jadi Roma hapogosonmu songon halak panamun, jala haraparonmu songon halak parlobu-lobu. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 127 ayat onom. Tanda
tindakon ma haporsiaon tai, songon nahina tindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea ide bata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosa, na tumo palangit doh tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, ima nanti dubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tu hatta, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinaksilang. Na tuat tu banu aturu, dong ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na soha tu dosani. Isima ibana pai mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot ya sesani dosa, dohot ya tai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, dohot yang nguluan na sora sudah. Amin. Undul mahmud. Tapi gimana? Tikting huria. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 1 Agustus 2020. Parjolo, Minggu pasiahon dong Trinitatis. Saderion ima Minggu pasiahon dong Trinitatis, do topik marhobas dituhani. 2. Parmingguan lansia. Saderion Minggu tanggal 1 Agustus 2020, pukul 06.15 WIB, nunga di Patupa Huriata uji coba parminggio bahasa Batak khusus tu ruas lansia. Pertanyaan sektor. Hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 siawib di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Marsada marhite Zoom dohot live streaming nani hasuhuton ni pengurus sektor dohot sintua sektor Marsada. Popaton seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 1 Agustus 2020 program We Talk Remaja dohot tema Talk About Your Hobbies marhite Zoom ima dimulai sada pukul 15 WIB kalas walu, pukul 10 tolu WIB kalas sia, pukul 10.40 WIB kalas 10, dohot pukul 10 pitu WIB khusus untuk SMA. 5. Dewan Marturia. Hari Rabu tanggal 12 Agustus 2020 pukul 10 sia 30 WIB di Patupa Huriata do melalui Dewan Marturia ima webinar marhite live streaming dohot Zoom dohot pembicara Pendeta David F. Subuya Demin Sekjen HKBP. Topik pelayanan HKBP di masa pandemik COVID-19. Info Boy Madida di via Zoom ID 222 onok pituwalu sia 200 paskot HKBP KB. Via YouTube Masmur TV Situa Beri Tamba 0811 891 348. Honopon rapor resort. Sadarion Minggu tanggal 1 Agustus 2020 pukul 14 WIB di Patupado rapor HKBP Resort Kebayoran. Maringanan di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Ima na didohoti Majelis Perbendaharaan, Dewan-Dewan Kategorial Dewan Koinonia, dohot utusan Parhalado HKBP Kebayoran Baru. 7. Pilihan manang ucapan syukur marhite online. Dia karuas ni huria nanang pasahat to pilihan manang nahobar tusi nunga boy tapasahat marhite Oppo, GoPay, Dana dohot na asing. Pawaluhon manang na parpudi akatikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songoni masahat ni tikting duriata di bagasa Minggu sadarion. Marende hita sian buku ende nomor 672 ayat sada dohot ayat 2 laos papungu pelian.
Damai ni dibatan na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriananya sian ni Tuhan Yesus tapasonang maruhata tapahohoma tajakon ma barita nauli di minggu ta ima minggu na pasiaudum Trinitatis barita nauli di enet sian surat Apostel Paulus na tuhuria Kolose bindu tolu ayat na pa 22 hon sahat ayat na pa 25 hon hujahama tuhita jalo hamuma barita nauli hamu aka anak somang oleh hamuma kaiduk muna na ditanoon dina salhutna unang mapangului di mata hamu songon nama buat rohani jolma marbulus ni rohama sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamu nama ulahamu nasa si ulaun nasa si bahenon muna songon natu Tuhani dada tu jolma ingot hamu ma sian Tuhani do jaloon muna sitianon ni balos ni i Tuhan Kristus ima ului hamu aenasa aena mangulahon hagiduhon porsanon na do naniulanai suadong masa parni dani daun ni buhi imanggo sahatna dongan sahuria nani asian ni Tuhan Yesus totu sahali adong do prinsip di tonga-tongata bahwa kita mangan lahu tuhanguluot do dang tababalik hanguluonon tawain tu lau mangan daung jadi se molo halak holan namanga karijuna dulu sedoya kana sigurbak ulu lalu bohado kenapa terjadi kemiskinan? Ahadu na menyebabkan adong kemiskinan. Beberapa hal yang menyebabkan kemiskinan ima parjulu memang ala adong bencana. Gabi nawung adokiat di ibana habis. Buita bayakon waeng kadongatan na tiba-tiba songon na terjadi di tsunami na baruon. Adokiat do sudi bahkan deda holan harta dohot aka yanakon menang aka pasangan hidup hilang begitu saja tinggal di mana sebatang kara dan dia menyebabkan dia miskin sehingga dia sangat bergantung dengan bantuan orang lain. Adong do kemiskinan ini disebabkan karena dia oto-oto jolma ditipu
Tabotoro godang do akan dilabungta lahu memanfaatkan keadaan, memanfaatkan kelemahata, ujungnya dipergunakan kesempatan lahu manugu-nugu hita terus ada situasi na boy membaik kita mungkin bisa saja gabe tergiur di sada-sada ulaun, di sada-sada umpan sehingga kita tertipu habis semua. Gabi pugus si bana, gabi marutang. Alai nauluak manang nau suka ima kemiskinan itu bisa terjadi oleh karena kemalasan. Ima halak nasai holan hudul martukulisang mudum jalaboy dohon mudum sadari manipat tak pula mangan asal mamudum jala on mana disebut halak batak ay mate madaging nyon ninnakan tuakana si gurbak ulu alani tewi mapugus do darung dia dalam nahak kahalak namalas gabi bui mamora dan alung cerita nih dan bui alani tu akan nasi songonon terpukon manang firman Tuhan mengatakan hai si gurbak ulu manang marguru mahamu tu pornis imana dido epistel tanakin jadi molo tu akan nasi gurbak ulu songonon kemanusiaannya terdegradasi gabi disuri bana marguru setabi tahun tu binatang bahkan binatang yang paling kecil sekali ima pornis atau semut anggo pornis taida do satu kawanan yang sangat kecil alai mereka selalu mobil pungun si panganon sehingga ketika terjadi hal yang potir hal yang bolon mereka tidak pernah merasa kekurangan. Atong itu tongale kadongan bena ikun karijo hajol moton ala memang di panopauni di topa di batajol maidang holan nalau tu mirurupana tu pudos tu pangalahona datung holan nalau mangan. Mana holan lau bersenang-senang. Itu asa jolo di para di bata infrastruktur akan narikot di tengah-tengah hajol maunung. Aka pahapahanan, suasuanan, bahan tambang dan lain sebagainya dipasahat naik ramoti, raduti, pakai. Alani tentu dia harus bekerja sehingga dengan demikian ada kekaguman kita dan kita boleh bersyukur kepada Tuhan di sude panari hononna tuhita. Alani manusia harus bekerja. Itu asa adong hatani Tuhan Yesus jala di dekade tahun 80-an selalu sangat populer ucapan na mendok ora et labora yaitu martangiang hut mangulaulaun. Jadi artinya manusia ciptaan itu adalah manusia yang menyembah, manusia yang bekerja alai hut nama narihon nguluni partodionna. Maka pekerjaan adalah suatu anugerah yang Tuhan berikan tuhajul mauton ahate karijuta. Sehingga dalam melakukan pekerjaan kita harus merasa bahwa itu adalah interrelasita tu debata. Ya kan? Kalau seorang pelajar, belajarlah dia dengan baik. Ayo itu ulonna. Kalau seorang guru mengajari madok denggan, unang diajari aka naso denggan. Alani diula ulonna khobar tu ulonna pinasahat di bata tu ibana. Yang sulit adalah ulota dan taula ulon nihalak tapar rohau. Omana no repot di perjalanan kemajuan kita. Ulota jujut dan tapar rohahon alai ulon nihalak tapar rohahon sehingga menimbulkan situasi nahurang denggan. Sentrum bukon idotama adong tipe pekerja nah asal bapak senang nah jujut melaporkan laporan palsu itu asal dok mau diulahamu ulamuna hamu akan anak somang oleh hamu makai dukmuna na ditanaon disalut na unang mapangului di mata hamu songon nama buat roha ama jujut di akapartiken na salpu
ketika zaman Tuhan Yesus, bahkan ketika zaman Rasul Paulus menurut suraton, terjadi DP aka perbudakan manang parhatu banun, manang para pekerja, nama mula ka ulaon, holan ditiki di panot noti manang ketika dong ulon na, manang pimpinan na di labung na. Anggui sumalim ma rajin na, bahkan aka ulon na salah pe ula. Asa songna repot berengon ni tuan na gobi hirana membuat roha, hirana membahen asa senang, kan gitu. Jadi akau mana ngejut-jut membahen hasisiga. Bahkan akau pekerja-pekerja nasi songonon tidak memiliki inovasi, tidak memiliki dedikasi. Nah penting iula mauloni salah manang naso salah atar sarupa mai tiki di beberapa 10 atau 15 tahun nasalbuk tiki mangula iba di melayani iba di akap tiki di daerah-daerah tradisional mau masa pangulaon mau balik misalnya saya somal do aka parhauma manang parladang maju aka ulaon par hari-hari dilean mangan dilean minum bunyi dilean sekedar hepeng parbudarion nak anggo di sinat puna perlahi kare judok dengan oleh olah soisi etor saya marnonangi do jawa ala ini magabe nang produksi pe kebaikan ni ulau ni pe macai tidak seperti yang diharapkan. Kenapa negara-negara berkembang sulit maju? Kenapa negara-negara yang katakanlah yang masuk di dalam persekutuan negara-negara yang katakan miskin ke bawah itu sulit maju? Memang para pekerja memiliki karakter yang kurang baik. Berapa persen dari angkatan kerja yang mau bekerja dengan inovasi, berdedikasi dan bertanggung jawab? Gudangan do nah berjawab tanggung. On membahan sistem juga rusak sehingga holan naneng mangan ma ditahion ujungnya disima masa panakon, masa ma korupsi dan lain sebagainya. Nasi songonodo na disogohon rohani Tuhani. Jadi manusia-manusia yang seperti ini hanya akan membentuk karakter yang tidak baik. Jadi mau diira ka sudut na poson, gabi ka sudut na poso pe gabi meniru sehingga perwariskan sesuatu yang tidak baik. Karakter na paduahon ima aka halak na seulo mangula ulon na denggan. Oma na menyadari na merasakan bahwa pekerjaan itu adalah cara Tuhan untuk memeliharanya. Cara Tuhan lo manarihon nguluna, manarihon narikot di ibana jalakana si songonon. Bekerjalah ini dengan baik, mau lo masuk kantor pukul 7 sebelum pukul 7 ngaron. Jolo dipasuk, dipature, dipadingkan duduk dinggan. Dia tahu apa yang dia kerjakan dan bagaimana supaya kinerja itu berhasil dan semakin baik. Tentu akan nasi songonon merasa bahwa apabila dia melakukan pekerjaan tidak maksimal dia akan merasa menyesal dan dia mungkin akan meminta maaf kepada pimpinannya atau kepada yang memberi kerja. Tentu akan perkarejo nasi songonon layak dapat bintang dan bisa diapresiasi. Atau ngakadongan anggo perkarejo nasi songonon oma na menjadi motor pembentuk karakter pekerja-pekerja tangguh yang tidak hanya sekedar asal bapak bos senang manang asal bos senang. Alai diulau-ulauni sebagai rangkaian untuk mewujudkan perintah Tuhan nasihat di ibana untuk merawat bumi, untuk menciptakan karakter-karakter yang baik. Sian tipe-tipe pekerjaan nakingani hita na pengudison nang hamur ruas ni huria na tongon marminggu di tonga-tonga ni bagas totuhok kamu ma di golongan dia doham pekerja yang serampangan kah atau pekerja yang merasakan bahwa pekerjaan itu adalah sebagai suatu berkat daripada Tuhan dan menjadikannya sebagai satu hubungan relasi yang baik antara kita pekerja dan pemberi kerja, relasi kita dengan Tuhan.
Urian niasian ni Tuhan Yesus Kristus namarpungu di gereja nang songoni amuna di tonga-tonga ni bagas. Pada akhirnya dohonok tama bahwa sebetulnya semua kita ini adalah pekerja. Jadi ketika kita sebagai tuan, ketika kita sebagai katakan uluan, sebagai pimpinan, kita juga adalah pekerja. Dan pada akhirnya semua manusia yang Tuhan ciptakan adalah pekerja, yaitu hamba yang melakukan suatu pekerjaan untuk kemuliaan Tuhan. Jadi alami Tuhan tahu apa yang sedang kita kerjakan dalam setiap detak-detik hidup dan kehidupan kita. Alami molo akan patas dengan tabayan apresiasi, kita berikan apresiasi. Molo akan ikon tabina musim mari kita bina. Dan pada akhirnya mari kita menyadari bahwa kita adalah pekerja Allah. Alani nang disudi akap pelayanan kita, disudi akap pekerjaan dan pelayanan kita, akhirnya semua harus kita dedikasikan untuk kemuliaan Tuhan dan dalam rangka untuk mengambil hati bos, mengambil hati pimpinan, tidak. Dan jadi tapa puji-puji hajol mauni, karena pimpinan kita juga adalah manusia biasa dan pimpinan kita juga adalah pekerja Allah. Apakah dia sebagai pegawai negeri, apakah swasta, apakah pemilik perusahaan, apakah politisi, ataukah alat keamanan, semua adalah pekerja yang Tuhan berikan pekerjaan di bumi milik Allah, di dunia milik Allah. Kita bersama bekerja. Alani manangise nasora mangula unang may banamangan. Nasora mangula di bagasan bulus niroha dipastikan dan daputan apresiasi. Nasora mangula lau bayan sangat diguarni debata boto hamu maon anggo turpukta mandok sonari ya sian rohamuna maula hamuna sasiulan ya hamunasa si bayanan muna songon natu tuhani tidak ada tujoma, maka pekerjaanmu lakukan bukan untuk kemanusiaan tetapi sebagai satu persembahan yang baik kepada Tuhan. Maka arahkan semua pekerjaanmu hanya untuk kemuliaan Tuhan, sehingga setiap orang yang melihat pekerjaan kita, benarlah dia adalah orang beriman, benarlah dia orang Kristen, dia bekerja dengan penuh tanggung jawab, dia bekerja dengan penuh dedikasi, sehingga Tuhan dimuliakan. Ketika Tuhan dimuliakan, taruli pasu-pasu mahamu, tarulilah sendiri hamamu, marhiti pamulaun yang dengan baik kita kerjakan dan penuh dengan tanggung jawab. Manang isi pe ulo muna, manang isi do pe pimpinan muna, dohonon nama ima parkarejo hasian, ima pegawai yang baik. Untuk itu dia layak dapat bintang, untuk itu dia layak dapat apresiasi. Molo tumpe ibana naik dan naik dan naik, itu adalah berkat dan Allah nah tapa buat rohani jolma. Ale godang betutu akahalak gabi boy timbo pangkatna timbo golonganna holan ala lau membuat roha malo membuat roha akau mana disebut sering sekali disebut dengan sebagai penjilat ya, atau yang memberikan suap dan sebagainya. Minggu lalu didok orang Kristen anti suap, ya kan? Jadi saunari rangkaiannya adalah orang Kristen bekerja dengan baik karena pekerjaan yang kita terima adalah berkat. Cara Tuhan memelihara kita, cara Tuhan memberikan kebutuhan kita, dan tentu itu tidak boleh disia-siakan. Dan kalau kita semakin baik, semakin baik, semakin baik, itu karena apresiasi dari hasil pekerjaan kita, sehingga orang boleh mengatakan
molo neng mangula kaulau kamu, molo neng membuat tenaga kerja yang baik kamu, rekrutlah orang Kristen. Iya kan? Panggillah orang Kristen. Karena mereka sudah dipersiapkan sebagai pekerja tangguh yang berinovasi, berdedikasi, disiplin, dan yang mau mengarahkan pekerjaannya untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk bosnya, bukan untuk manusia, tapi untuk kemuliaan Tuhan. Bekerja unang marnida bohi, ale lihatlah Tuhanmu. Selamat bekerja, selamat menebar kebaikan jemaat na dikasihi Tuhan Yesus yang beribadah di gereja saat ini. Songonina kamuna beribadah di Jabu, bekerjalah dengan baik, jadilah pekerja yang baik, dan ingat, akhirnya kita semua adalah pekerja Tuhan. Sudido hita pangulani debata, sudido hita hatoban ni debata, sudido hita parkarejo ni debata, jala sudido hita dapotan upa nasihat tuhatai, upa na sumurung ima hahasesan ni dosa, upa na sumurung na jaulo ommo ima hasasahatmu tu apuan na diinganan na sonangi. Amin. Moliate Tuhan dia sinoroham. Nga di pataria sohatan Tuhan. Ikon mangula dohami. Maca dinggan. Molo si gurbak ulu dohami. Gabe disuruh hohami. Marguru tu porngis. Gabe tu nimbu madrajat ni porngis ya kami. Alani asima roham Tuhan. Dongani hami asa sudi hakana hinokop mi na pinaluami sian hadusonna gabe pangulana tama dia dopamu, pangulana tama di tonga-tonga di portibion na pasauton lomo ni roham marhite hite akap pangulonna marhite hite akap pakaitonna marsangap ho Tuhan. Jala hurajuni hami ulaun na pinasaatmu di tonga-tonga ning ulu namion, ulaun na habe yale Tuhan ima pasu-pasung deui jala dalanmu laho manarihon ngulu nami. Tuhan, di kondisi saunari, di kondisi pandemion, gudang tahu tak kami mau hal mangula kaulaun ale dia kono bisuk di hami boido hami mangula di tongani bagas nami. Ale unang ala na mangula hami di tongani bagas nami ale Tuhan gabe songon na leba kurang tanggung jawab. Bahkan nang di tonga-tonga parmingguan. Ubay kami do nang parmingguan di tonga-tonga ni bagas. Ubay kami do langgatan pamujian panobaon di tonga-tonga ni bagas. Ale unang ala di tonga ni bagas nami be gabe rabba parsobaon nami. Gabe rabba parmingguan nami. Ale naing mahami toktong hohom marsomba toktong martangiang tuaru pamu nang pe di tonga-tonga ni bagas penuh dengan kesopan santunan dan keagungan nasian ho pasu-pasu huriam pasu-pasu panggong nami asa tarben nasida lau manguluhon huriam lau manguluhon negara nami dia ka pemerintah nami di bagasan hademahon nasian ho tarlumobi bisuk.gogo nasian ho asima roham Tuhan pasu-pasu ruas ni uriam na tongon marlas ni roha ala ni ulang tahun perkawinan nang ulang tahun hatu tubuna saya patubuhon roha na saya tuktong raman dok moliate itu adu pamu song nina di tonga-tonga ni parsahiton na tongon dirawat di rumah nang di rumah sakit dang tarjo kami guarna sida ganuk marsada-sada ale pasaton nami mana sida tuadu pamu na badai ale Jesus Tuhan odo padon na bolodi jaladang adong nasotar patupaho leon mahahi saron ni daging nang toddi amang asi maroham
jakon mapar mingguan nami, jakon mapar sombaun nami, pilihan nami, gabe uap na hukus dia dopamu nabadiai. Sesa dosa nami nagudangi, saut malomoni roham. Amin. Tapuji ma Tuhani, mari dimahita jala tapasaat ma piliata. Jongjang mahita. Tapasahat pilihan nata papungon tua dupan di bata martangiang hita. Ali di bata amanami na di benua gicang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na dinggan dot nasaulibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilehan mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadda hami godang ni leon-leon mi dihami, salam girgir hami mandok moliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gicang, saya pinarbadia makuarmu, saya rumah harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangunjunan, palua hami sian pangago. Jauh hamu ma pasu-pasu sian di batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaorohon madamena tuton di munabi. Amin.
Amin. Amin. Amin. Hudul mamu jalo stokin. Tujuh maita. Ayo. Huriana ni asyad di Tuhan Yesus namar minggu di tongan di bagas joro nang di hamuna na tongon di mar minggu di bagas munabi sahat matabi selamat hari minggu sian hami parhalado tu hamuna sudi selamat hari minggu ma dihita horas mulat mamu di bagasan dame niaturhon situat tak